بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urip no Allah yang marataya mga datua mga bay yang mangakun siku Allah subhanahu wa ta'ala aso kabarakat gusto dapat tatamanan alimu Allah na pakandak lan merakanu Allah subhanahu wa ta'ala si kuapi anda kalau dan madadalam kumadar payu Ibrahim payakan na rakanu so salam agenan so pamagayan Allah subhanahu wa ta'ala si kulamun niya marataya Islam na miskarusan si kumang darpayo sangkay kulilingot Pilipinas na gusto mga darpayusan sa abroad ko timbarang ang mga country kadadal mandrakan wa mga pangansami kumanila ibarin ko Allah mapipiyad na ginawa niyosan na mapipiyadan magbuo ginawa mi si Saig Daranaw. Sabab saan mga urit mo Allah na aya iman to mapumagusaitan mo sa diyang kaya oras bulawan oras na so isa ko mapi para sa bantingan si ko agamatan o agama Islam sabab sa madakal miyamang niro nagurumi request ko mga bangon sa tanong magusaitan wai apiatan madakal so kaya pamagusayawan o sekalian mga ulama ugay natumuan yung kuta din yan di kagkasukasoy sabab sa uman usayin o ulama so usayin yan ko agama Islam na kaumanan so katautano na gusto ilmu tano mga urip no Allah diyan kaya bandingan nagyay so mipantag ko mga kabnar o dadarlupa yanan yang kay bandingan na kailangan ay o miya makabangon sa walay dadarlupa sabab sa adan na pagkumani so ilmu tano na gusto sabot tano kumakab na rumanisa ko pediyan at na oras na malog limangan so mga kabnar sabab sa diyang kuto kapkulayam o manusia na pagkulayam si sadyang kuto kapkulim ganyan ko kabnarok diyan na hiradatara mapumagusay o mga ulamayo na pagpaka tanod sa manusia na diyang kuto di makambalingan si ko kapag inuntulan sa manay mga orip no Allah na ay pagunaan tano mamagusay man to na so may pantag ko kabnar o sirano to mga bay so mga bay na aluin tano dahil na siran na piyakatay siran wagamatan wagama Islam ilayin sa Quran ay nisanggay niyan asura sa Quran asura tundisa ay manan yan na sura o mga babay sabab sa kagya mini penuh-penuh sangkan nasura so kaya pakataya kanong agama Islam mga baik ko Islam miyatago mini penuh-penuh sangkan nasura so kaya pamagusaya ko kabnaryo so menangyo so daradatiyo so kapag datir kano
na gusto mga kamapian yung magusay wallah subhanahu wa ta'ala. So mga bay na kaya paganay akab na riran di so darudupa mga bay kaya paganay akab na riyan na sukab na riyan si ko mahar yuti number 1 kuskatian akab na riyan adyang kuta mahar managiyong kuta petang di kepakai pamatari maso kakuing o di daan makamuyan so petang si ko siranotung mga bahaya pengaruman. Yang kuta petang na kenapa importanti kalayan na gusto kadaklian asu Rasul sallallahu alaihi wasallam na aya niya bantugian beberapa mahar naso mahar ayamananyan na mababa mahar so may ito mahar nagyuto it kabupayan no Rasul sallallahu alaihi wasallam kanaw bali ka pa kay sumapuro mahar ugay na kapki puro mahar na kapkada o kabarakatian nakapakaito mahar, nakapakalaw kaparakatian. Yanan, idyang ka na mahar o sirano to, pangarumaan na bay, na rakyano to, adad na ba niya noon, na pati. Agkiraksang ko to, mahar kapambagyan no to at iwala. Hapya siya mayan, nagusi inayan, nadiran na kapangilabutan so mahar uwatay ranagubay at pangaruban. Ayapan so matagpagari, ayapan so matag pakiyamaan, yanan waralad yung kananang mahar. Niyaro yanan wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran, sa suratun Nisa, ayat ay kapat, ituro Allah, wa'atun Nisa, صدقاتهن نحلة فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا مرنيان نبيتر والله وآتوا النساء صدقاتهن نحلة بغنيو كمعلوباي so mahariran batangkiran tumuhalusan o dinamiatan dua pambagayang kiran. Ebanan yan ay isang bid na Allah subhanahu wa ta'ala rakiran din at tulabos adyang kuto mahar di ka pa kayo ba panarsaryo ama agusuina di ka pa kayo ba panarsaryo mga laki mga pagari na gusto mga pakyaman. Yanan فإن تبن لكم عن شيء منه nafsan fakuluhu hanian mari'a ugay naamay ka maliwanag si ko ginawiran ewanan yan na miyaka ikral siran sa diyang kuto imbagayran rakanuron ang mga dadas katunganay na maputi pun ko maputi ko puso iran na kuha nyo naparulian niyo sa mapia kapakaukit yan. So sa manuto maurip no Allah, nagyutubi tiyagyo no Allah, ubag pa kaukit sa marinaw ko puso at yung kutabay at pangarumaan, nagyutubi tiya pakain yan. Ugay, nagyang puto kapakaukit yan sa marinaw, na kailangan masasagot ito at yung kuto di siurungan sa akal di makaukit sa manan yan na piyangilatan da makaukit sa barang-barang din malahikma manan yan na
inikidyo ng mga tunganay sa kibganyan sang kuto maharon. Aya awidakan si mga ripno Allah na so mga watatanong na mga warisan tanong na kutong kiran badan tutul mo din isang payong. Dan yan din may lay maharian. Kayo to na pimbugi-bugi ututungan na yan. Pimbugi-bugi o ayaman na niya na miya magadat yuti butiran ro. Pimbugi-bugi o mga saksak batungan na yan miya magadat na dakiran tu na kiyang bugi-bugiran. Ikadua, na diyang kuto mahar na diyuto kepakai o bagyuto na dinguston sa pantagbusa diyo di katimo-timo yung bala-bala itong niya. Allahu Akbar. Sa oras ito, na umagyuto na miya akal sa diyang kuto watatan wabubay at diyang kuto at pinggusto sang kuta kiyak limul-limul. Miya akal ito kadong bumisampay surkiyan sabab sa diyang kuto yasurong irun sa akal. Miya din na tao sa malakang bidyara na uwaya mini batamon na palugato sanggibo o di na dugato sanggibo na ming gusto siraan sa ayaman niyan na patgato sanggibo o di na limagato sanggibo na sangkot oras mo ripno Allah na miya lalim mo to miya gasa buto ko sa kanya na babay warisan at yung kuto pinggusto pantag sa kaplaminan nagupantag sa ayaman niya nakatubukat nagupantag ito nigirakwang sa katakabur. Sa mananan maurib no Allah na tumod na yung kutag ipangalin babaan nun sa ayaman niya na asara di kalabitan na yung kutamahag upman ubadan ang mga gasto, mga tunganay kapakay, di sila nimbugo sa gasto anto na ni ba na gasto sa kutuwa kakawing ugay na ayamat yan na diyang kuta kapangaling babaan kapangin sukor kunaba so Fatima radiyallahu anha awataw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyaki kawing o Rasulullah so Ali na sirambu imin bibitiray tigina ya Ali na so Fatima na madakal at pangarumon with na tumunak naska makapangarumon na mimbitiray sir na gusto Ali na kiyawing yan so Ali radiyallahu anhu si kuwataya na Fatima na ba niyan kiyayong kung ikasabalaw Fatima kinayan na gusto kasabala o Fatima sir kanyang amayan na ayaw na taragdiro na ukuparo na kawingan sa ayaw mo makandadadad pa na subuso ki mga waris ayaw man niya na mga loksa kutwa makambabala pakapdarudupan na makawin na pakito ko ang mga tungan ay si Koreano to misabab sang kuto programa betuan sa walima na adun ng kuto walima kunduri sila nagitod ni kaya pakatuko mga tunganay sa mananan mga urip no Allah na diyan na ibabarakatan kapakabangon sa walay so sa ano to nagyan na ipagan na hak o sirano to ang mga bayi udar lupairan may pandar lupairan na mibgairan ng kuto maha tinipanton wagamatan wagama Islam kini bidaw mga bayar katanusang kaya dunia asubay ya muslima na di kapakay ubon makawing sa pangarumon sa taman sa di may betad sumahar na gumakatungan na piya-piya na gukapagayon ng piya-piya yan ang mga urip no Allah padapan sa hak o sirano toong mga bayi kudar lupairan na diyang ko to kapag pangandawairan ko o sira na mga bayi si ko may pantag si ko agama Islam
So sira na datu so niya kapangarumama ma na diyang kutong titilik niyan so karuman yan sa kipugendo niya noon si ko ayaman na niyan na pisuko-suko ano kapagagama sa tangan sa maad ng kuta kapaka bagro para tiyaya kaya na dua katao mana ayay sa ara ko babay ko karuman yan na midulugyan ko agama na midulugyan si ko agama Islam midulugyan si ko o kapag agama na gusto para tiya ko Allah subhanahu wa ta'ala inuto na kagya aya hadapiran singa niniran ko kapakabangon solay na suka pakasurgaylan ikatlon na ahak o babay ko sirano toong karo adaw lupa mama na diyang ko toong kang gustoy niya no so kang gustoy ron o mama maliw pun sang ko ayaman niyan na mahap na inipon sang ko to akya kawing ako mama na taman din sa kapakakupan tagilan ko dunia na yadun aging gusto na so sirano to mama Ginan, pagsadyang ko ito, amanang ko takatiru Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. So ayaman niya na so sira na mga dato, sira na mga mama, na sira ni tumatanggung si ko mga babay. How to? Ayaman niya nasiran kiyatas tanggungan si ko mga babay. Si ko di kiran di kang gastoy. Na gusto di kiran kasi siya pakiran. Sa manot na diyang ko tagasto na ayaw katitimbla nun na gasto si ko o kakang, nagugasto si ko kanditar, nagugasto si ko bulong. Kaya man yan na mga bulong-bulong ano sila ang mga bay. Kasi siya kasi ko pambubulong sa niran, nagugasto si ko kabubaling. Yan napalayag na nan atas tanggungan o karumamama. Sa kaya pangaruman yan si ko ayaman yan na karuman yan na bay. Sa manot mga urip no Allah, na di patot na paliugat so ay mananyan na di ka pa nisakay kaproma sa ubay sa ay mananyan na pantagsi ko pamilya pantagsi ko gusto pamilya pantagsi ko mga wata sabab sa kagiayat una yan kiyawida kadro na susirano to mga mama kundi na sirano to mga dato asikiran ito inipaliwat wallah subhanahu wa ta'ala o matayaw mo so pamilya na sabab kumamakasan o amaran yan na piyanto raw na marunong pang sigo financial na malak kasabab pa nun uli na kasindita nun na so o amaran yan na karumamama iman to na widakal na madakal kaya sabutan niya noon na so mga sa kanya mga dato na madakal ayatin bigyan na diyang buto adinyan kapaning kawiyagan siya na niyan akagya so karuman yan napsukayan na siya na niyan dinuto na di niyan pabukasan so barokan yan naguli na ni plakad so ayaman niyan na dua ay niyan sa dinilikang panugsa kawiyagan na mararasay subabay na ayag gagalabok no mama na kapakaturok. Mararasay subabay maning kawiyagan na gagalabok no karumanya na mama ama mga watayran na kasyutor o di na yaman na niyan na nakapanagbatubang si ko o mga pakatambang sa dunia na deden ngarasay kung badali man yan. Nasukar man yan nagubay na mararasa-rasay maninggaw yan.
Sa manuto, na aya po pagkakuha sa balas na diyang kutabay, na aya po kadusa na diyang kutabama. Yanan. Emanto, na may alam pa na diyang kuto, alam ko to kada to, aya to mapipikirian na pagi di mo bayang rumasay, kung kapaling ko yan, natigyan na pangarumang ko na suad na sukay niyan. At na sukay niyan, kakaya arap niyan, diyang ko ta sukay niyan, na apiyas kanyan di dun punggalabok, apiyas ba dun pakatuturog, na pagpukakan dun kakaya na sukay o karuman niya na bubay. Sama nuto, na subabay, na subkusukat yan, naratiyan dun oto. Di ka pa kayo o ba pangulabot daw mama, di ka pa kayo ba niyan panarsari, di ka pa kayo o ba niyan ng pagtagla, adyang ko to asukatan yan. Umbagi niya ng sukarman yan na mapia, na uli niya ng bagi na isa mambuka mapia. Sama na ng mga ulit ng Allah, na yanan hak, o ayaw na niyan, na isa ko hak ko mga bayi ko, darudupairan ang mga alakad na adyang kanan agasto ko kandita rin na gusto si ko kakaniran, gusto ko mga bulungiran, gusto si ko o Antonini na mga pinakailangan niran na sampurna niyan na so kapakabalingiran ko tetak na sirano na bubalingan. Pinapan mga urip no Allah, hak o mga bayi ko darudupairan na diyang ko to kapupunaw dira nun. Ito. Ay manang na hak o babay ko karuman niya na mama, pupunaw da niyan. Uway na diyang ka na nakapanaod na duwanan soson. Kapanaod asiyap. Kapanaod asiyap. Pupunaw ka so karumang ka kasi siyap na ka. Uba kamaratay. Uba karadyalauti. Sisiyapan ka. O baya man yan na bumafit na kauto. Na ikadua kapanahod, na kapanahod, anto na iba, na kapanahod ang marata, kapanahod ang kapanaitan, yutos o kapanahod, piyaso amaw karumang ka na pupunahodan ko. Piyaso laki niyan, tito na pupunahodan ko. Agianan na kapanahodanan, ayaman yan, na rumarampi sa kalalalungan. Yan ang maurip no Allah. Piyaka mga sa ini, kaso mga bayi, na miyakan sa kabnalilang kumada to akapagpanaw diranon. Na bisi ulaw-ula lalayang sa diyang kaintuno. Kaya ulaw-ula siya aya lalayaw na di manaod na subabay. Subabay, natatawdan yan din si karuman yan. Anda ka sumiyong, anda ka puhon, anda ka kumyuri, anto na'y mapipikir ka, makapanig sumama. Sumisinga, natigyan na, bali na niya to ano ka, ino ka ng sisinga, makapanig ka makaibi, natigyan ino kay ibi, bali na mapipikir ka, nasama no to, na niya kadakdakladun, pamilya, durdupa, kaya sabab pa ka, kaadno, lalayon ka pa kang bubuno, na kunang sang kaya ka pupunaw do mga bayi. Na ginan maulit no Allah, natakiliba kaya pupunahod na so, mga mama, sa kasisiyapairan ko karumairan. Inairan, anda ka nanso, to. Inairan, anda ka, antay perka, ito na isungan kasan, di ako magyugo bakasan makasong, o di na magyugo ako nalikasan upagti, sama no to, na hiti ka panahod na siyap, na andito mo niyo, amay ka matonso karuma, adik yan di pag-isip subabay. O apian da sumyong. Apian da kan sumyong na, di ka di pag-isip karumang ka. Apian tayo niya pa naga, di ka na di pag-isip. Apian kaya pa kumang ka na, kura di ka na gawin. Na umiyawang ka, tatapayan ako milik na da kanyan isi. Sa manuto na karinasak na ba kanyan sisyapa. Karinasak na ba kanyan pupunawlinak na ba kanyan sisyapa. Sa manuto maurip no Allah, na padapan sa kabnar o
o sira no ta mga bayi ko mga garudupay na diyang ko to kapupunang gilayin o siran mga dato o bayran na pagkering asa so karong bayran na bubay. Ayaw manan yan naknaba sa Islam niya na ito baya o basta mga bayi na basiran pigin sultwa, basta mga bayi na basiran di pagpakaitwa, basta mga bayi na basiran prukti sa rasa, dinan yapatot na so siran ito mga dato na makadayakilan so karumayran na matamiran na diyang puto akasurga na kawyawiyag sa kiyan turuan Allah subhanahu wa ta'ala waja'ala bainakum